Watch the entire video my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. UPND ilyo baisa mu makata baisa mu kwangala nimbonako ilyashi limo ilibipile sana ilyo mulelanda pa bunga ilyashi lya bunga HH tekelepo fye iyo alemona ukweba ati abena Zambia ifyo abalaile pa kampeni fyaba according ine ukulanda kwandi nga ne ca mu America ndi muntu umo washupa sana ukucita understand lelo nalikwata ukupitulukamo ukumona ifyo ba UPND balebomba nababomba ifintu ifingi ifingalenga ukweba 2026 balekwalify ukwabula ukuposa inshita lelo ndesokako imwe ba PF mwe balepunda ukuti chama na ujoina UPND ine ine PF necho ndefwaya sana sana ne chama ndefwaya ukuti pabe leader pada true green not amari jackets from nowhere from nowhere come to PF to destroy PF ifyo fite tulefwaya iyo tulefwaya mao sampa na bala bonse abashingulwike basata balya ebo bakontrola echipani cha PF lero chimbi ndetwala amatotelo kuli baema pa intercity again ifyo basungira intercity na mwana bafimfulunganye chine chine nabomba ifituntulu sana mulya mu station muli abantu balenda freely takuli kwikata abantu pa mibili kuli ukubomba vya coding umuntu ngalefwa basi bamusontela basi ni lero to tulefwa uno mutende twasanga musolwezi nentusha musolwezi ama minister ba DC ba mayor bonse bali abayikatana lero then natu yano kwalepo kali napsai mm. napsa kuli abantu nabatantama bwino umutalalirwa mula ndushi nga tapali umuntu ushikatili amano napsa ba PF mwalikele fi lero ba ba, ba HH yo bayishile bayishile muno kuti vifintu natupeli abantu libe tabalafwa bakwate ndarama lero ifanga twatashe fi ati wonu namujoina eh ba HH balingisha abantu tulelanda pano balingisha 30,000 ba teacher iwe wino we ulelanda we PF umwana wo byoku ali alingira pali mu teacher from there ba HH balingisha ama nurses umwana wo wino we PF we ulelanda iwe na ingira para pene bali nene chamanga na tashe fi ati now joina tishi mwabele fi mitima umuntu ngalebomba kumutasha tango fine ground ngefintu tulelanda ida tulelanda po ni peace we need peace munandalanda bwino sana twalikulusaka kuli matawa twaleendera pe kuli pa intercity market pala tulesha bacha baema nebumba lyabo pamu na bali ba top leadership yabo para bacheya then twaisaisa mu muno mu Lusolwezi ku North Western alo ndolo lefingi kuno ku North Western tatwalenekera titwainda nge tulendera because twalemona kwa chilimbi nga twaisa kuno kutupukure mikoshi nomba tutwatasha takwe bati number 1 mufyashi lilalile twalandira tibane no violence ali kuisha elyashi echo tuletasha kuli ba president lesale bapala pantu nga balanda fyo kwebati aba bantu bali tushupire na kweche twambane na bena ikutulelanda ndelanda inkondo ngemo ili mu Zambia that's why foto tulelanda even for PF bajapa kutasha tupire tuwatasha kunoka tuli ku North Western ero ero fwema mwema minister Yesu mweba shingulike bakateka ba bakainde ichilema nga ba president ba chalo twapapata bafweni pa ground bafweni pa ground twapapata pa ground pakwira okulaba bwino sana okumona okweba ati mwaisa pa ground kuli tumisebo tumo tumo tulefwa iko okweba ati mwachitamo intervene nga musolwezi muno to ba PF bashabombele uto tulefwa iko okweba ati mwe nga ba president abakainde ichilema mwabombera aba abantu ututuntu bali abatasha sana lero then na ama nama ministers bonse tulelombo kuti bombeleni pamwe mwira bombe fya kusana iyo bantu katekerwa nshike vintu alefu okuti vintu fyaenda bwino makama kapelya chilyabunga mwingilepo sana epo ndelomba pamulandu wakwe batinga nalanda pabunga ifile chitika ni katewe yali pabunga kuli ifo bene ba PF eyakulile lero ba upendinga tamwingilepo sana tamwafisangeyo lero natwishiwa sofa tulefa tusondolwele eh tuletasha ba provincial leadership yonse entire UPND na ba provincial minister lesale mpala na tutotela sana ifo muno tulife muno mwine musolwezi tuchili tulenda tuleshinguluka pano po twachiba ni pa Solwezi bus station e pano pa main pano twatotela sana e pashili pa kuleka ida ida che che ida so tulenda namumona nga mafulagia bali biga mafulagia yafulagi bwino efe talo tupile chini. Balefwaya nomba umufyashi wa mano alileta peace. Namumona tulefumina fye fwe bene free nga ni lilya ifwe twali mu cipani chesu nga kulya chao bakononeni abo abaiche bapepekeni abo apo twatasha no mufyashi cheya ema pa intercity palya kuyendela fye noku bwino bwino fye na ligari okufwala. So nga fintu mwamona kuno uko tuli kuno ku Solwezi kuno tulayendela fye free no mulandi chama America oyo aleyendela fye free. Apo balebomba bwino ba UPND tufwile fye twa apa kutasha kutasha. N'abajoyina ekipandi kya UPND ifwe tetulelanda ba HH bintu ifingi ifyo babombere abantu ifyo fine ifyo babombere abantu efikalenga okweba tibakababonjeshe. Branding tekulanda kwa baleteka kuya mukumona ama structures nga fintu turemye bali branding tekulalanda pali ba Ine nandile icho nalanda pali ba HH mulandu nimbona kubombere file natasha. Aba baleteka. So ifwe tulenda ali branding tufile twamona imbali. Muno mu Solwezi natusanga CDF, NAPSA na maschools nayambi nayambi filebombeka. Eco twatashishana kutasha okweba ati lesale bapala elo na babrusi ba provincial youth lesale mupala kuno ko tuli kuno natumone fintu fingi sana n'obutungulushi bwobe Bruce lesale kupala konse ko tulepitano kuna tukwata information twaba pa ground nga fintu mwangu ati Mr Ground so teti tukano kuishiwa ati Bruce alebomba shani. Eco twatasha ba provincial minister natwishiba na ba provincial chairman abakushipanyichileteka lesale mupala. Amashina andi nebo Victor Kapungwe Mr Ground FBI ndemona bonse mwalinjishiba twali kulusaka oko twaleshinguluka pamo kumuno kwebati ni nani walasende echipanyi cha PF ili twalakwata convention mwalimona omulimo twaimya wakumona nokumwera fye ba Mr Ground okusapota omufyashi wa mano Mausampa o twaimya lulu kwembo kwenda ma province to province nokumona busha ama delegates abali ku North Western nibesa busha bali ku Copper Belt nibesa lero nshili nekawe njendere nomusambasha omumfu ati chama America ndipo mwina ichite introduce muyumfire mwebene otwendere nanko kusa kuno ku North Western kunoko tuli. Ine nebo chama America mwalipo kunjishiba lelo mwalishiba nokushiba chiu chama ni chama America CIA umwaume wa chalo ushilinga kani mwikufu necho ine ningatasha kofe kuno ku Solwezi ko tufikire ndetotela fye omutende kuli ba kateka baleteke chalo iyo baishire fye mumaka balisakanye chimfurunganya chilecho twakwete ifo ba PF makama ko kumono kweba chita kuli fyongota kuli kuma abantu takuli kupepeka abantu lero tufikire mu station na tusanga fye omutende wa kumaluka amaflagi n'ababika bwino bwino lero inecho ndela ndapo chakweba ati pano mutumwene pano tulechita assess ifintu ifyo abantu balefwaya nangu ifintu ifyo balelanda pamulandu wakweba ati ubuteko obulipo abantu baletotela sana okweba ati aba bantu abaletere peace bantu abaletere omutende bantu abakenye ekimfurunganya akibabira kyali mu PF kyakwa tifwe wa PF on 40 pass abanankana ba UPND abantu abanga bali kuminwe sana lero inecho ndero ndurapo kyakweba ati ifya kyetaba ya HH bakateka emutima wa kufunga ekyalo ekyo nderumba nenkutasha amapepo kuti bengabombera pamo naba HH okumona okweba ati government iretere omutende nga nekyama America ninyenda ndi pa Solwezi lero kuli bamo ba PF banenso abaletontonkanya nga twatasha aba New Dawn ifyo balebomba ati yo namujoina peace mu kyalo ngemo ili nga balebomba efintu free light tufwe twatasha ba UPND tekwati nga tutasha ba UPND nshina tujoin apa tulefwayo wakwiminina 2026 so apana mumbona babafuere cha green up pali ni mausa papa so ekyo tule natwishiwe tulechi. Ndemona mwayumfwila musambashi twendele nanko kuno ku North Western oko tulebombera for 3 days ukushinguluka mufumbwe pamo na Mwinelunga na Kapompo Zambezi tulefwa tumone bushe ama constituency ama delegates tukwete bani bani aba abale abo tulenda na bena bushe ba structure yalishani nga twalanda tili branding kwenda not tili branding mule amkuta solidarity kuli balungu awe mwali butuka secretariat mwanza mwe mukwatira meeting kuli ba Edgar Lungu secretariat yanshira twakwata so ifo tulanda tikupeshe lungu kwendamo lero nikuwatene shuko da kumanya kuna ababene aba mwamona aba bafuere chi aba mwamona abafuere Mausampa acha tulefwaya ni democracy mu chipani chesu nokonka constitution tatulefwayila convention twakwete last mu 2015 yakwimya fya maboko tulefwa okusala ni nani owo kapita kulya acha tulelila ifo ni constitution kuikonka noti kutoba efunde abene balalanda mashina kuno ni ku Solwezi ko tuli ngala mupamo na papa mulapa. Eko tuli uko eko twafili oku so mwimona kwa chilimbi ke ku Solwezi ni ku Solwezi amwe baikala bena Solwezi mwala mona mwebene mwali mwalisambilira sana kubelenge so ishuko mwala kwata after mwabelenga mwala mona tikanshoko bali ku Solwezi cha chine pantu kukita takwabefi. Lelo ukusondolwela ndepo balanda kwa tumashiwi teine ndelanda mashiwi abene oyo bamona mu cipani cesu nefilecitika pamo nga cinshi calenga ati bafwale timu mouse, pantu bense balantumina amafoni eli nga ndi ku Lusaka town apapata ukese mpela ku Feligalia abene balalanda nobusuma bamona muli mouse ampa. Ine pa lwandi ifyo ningalanda ni fi. Ica kubalilapo ndetasha aba balumendo pantu ilingi line tubamona fye pa fitunshi-tunshi. Lelo ilelo nashininkisha ukutila ati aba balumendo te ba kwangalilako na mwe balebacefya tamwishibe ifyo mulecita. Ni ba politician ni ba kanye-kanye. Balebomfya indalama ishabo tabaleshintilila mu muntu iyo ukumona ukweba ati icalo cili shani. Chama America afuma ku Kasama. Uyu mulumendo Mr. Ground afumine pa Chambishi but baumana akapi kubombela chapamo. Ine fyo ningalondolola mashiwi ayandi ayo njishibe ukonka na opinion. Ine pa lwandi ifyo ningalanda fya kutila ati ba CK balitena apo balitenena ni palya pene baishilekana uku baishiletina ukukakwa balaenda fye ne miti apali ponse nabatosola ulufumo baleitunga inyeleti no kulanwa umuti. Kanshi nga nalolekesha bonse abaiminina umuntu fye umutuntulu uwingesa atwale ici calo pa ntanshi mu 2026 ni Miles Bwalya Sampa. E muntu fye nebo owombwene efyo ningalanda fye. Bane natubombele chapamo itimu ni shani ni timu mouse. Mulayumfwila abene balelanda uko bati bamuninane nga tabakwete omwenso nangu kula kukakwa kwabo nga balicisumine bati nkakwe ino nshita tulelanda 2026 ngalife nokuhofa lelo omulandu wa mwenso wabo ni bacha mwenso abantu balelila kuno kusolweza bala tabakwata direction tefyo fina bakalamba efyo balelanda bebele balya ni bakuwe balinda akaibalya nga balikakilwe nokufuma nga balifuma ukukakwa fye kwabo lule nolufyengo lwakubakaka nga nabakwata ama numbers ama politics ma numbers te kulalanda fye chibemba ukulalanda fye ati yo shani umwine wa chisushi. Those are not politics. More news to come, my lovely viewers. Make sure you subscribe to this channel by hitting the red subscribe button down below and also turn on the bell icon to join the notification squad. For now, I'm out. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.